หายง่วงหรือยัง You awaken yet? อาหารที่นี่อาจจะอร่อยไปหน่อย Food here is very good. เวลากินอาหารเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องใช้พลังงานบางอย่างไปย่อยทำให้บางทีก็ไม่สดชื่นหลังทานอาหารยากไหมเนี่ย ไม่ลืมมันเลย After we eating as far as I can remember after eating we use energy to digest the food and see I forgot we are not as fresh as before we eating มันมีธรรมะหมวดหนึ่งนะเรื่องความสัปปายะthere's a Dhamma section one section of Dhamma called Sappaya I'm not sure what it is in Thai in English คือแปลว่าสิ่งที่มันจะทำใช่ที่ What is suitable for us คือเวลาภาวนาเนี่ยนักภาวนาก็ต้องเลือกเหมือนกันว่ามีอะไรบ้างที่สัปปายะกับเรา A practitioner should look for something that is suitable for him or her เช่นที่อยู่ที่สัปปายะถ้าเราได้ที่อยู่ที่สัปปายะกับเราเนี่ยเราจะสดชื่นก็ภาวนาง่าย Such as the location, the house, the resident. If you find a suitable one, you can easily practice Dhamma. คนบางคนเนี่ยอยู่ในที่โล่งกว้างๆสบายๆเนี่ยใจจะตื่นตัวสดชื่นอย่างนั้นภาวนาง่าย Some people like the big area of places, and they feel refreshed. คนบางคนก็ไม่ชอบอยู่ในที่โล่งว่างต้องอยู่ในห้องเล็กๆ Some people don't like the big area like this place, they have to be in a small room. คนพวกนี้ก็ในอดีตชาติคงเคยภาวนาในถ้ำมาก่อน They may in their past life used to practice in the cave. มันก็อยู่ตรงไหนคุ้นเคยอยู่ตรงไหนที่อยู่ในสถานที่แบบไหนที่สัปปายะนะเราก็สังเกตดูมันก็ช่วยเหมือนกัน So you have to notice the place where you feel good for practicing Dhamma, suitable for you. นอกจากที่อยู่สัปปายะเนี่ยก็มีเรื่องอาหารสัปปายะ Besides the location, the resident, the place of living, there's also food, suitable food. ความสัปปายะเนี่ยของอาหารเนี่ยก็แบ่งได้เป็นทานมากทานน้อยเรื่องหนึ่ง You can divide it into one category. If you eat too much, eat a lot or eat not much. แล้วก็ชนิดของอาหารก็เรื่องหนึ่ง The type of food. บางคนร่างกายเนี่ยถ้ากินเนื้อสัตว์มากเนี่ยจะไม่กระปี้กระเป๋า Some people who eat meat may not feel fresh. บางคนต้องกินผักแล้วสดชื่นก็เราก็เลือกเอาว่าเราจะสังเกตตัวเองได้ว่าเราทานอาหารแบบไหนแล้วสดชื่นกระปี้กระเป๋าอาหารนั้นน่ะเป็นอาหารที่สัปปายะกับการภาวนาของเรา Some people like to eat vegetarian, veggie food, and they'll see which kind of food will refresh them. นอกจากมีที่อยู่มีอาหารแล้วนะก็มีอากาศ Besides place of living, food, or also the weather.
คือคนบางคนเนี่ยชอบอยู่ในที่อากาศเย็นแล้วสดชื่นก็ภาวนาง่ายถ้าเลือกได้ไปอยู่ในที่ที่สดชื่นที่เย็นนะก็ภาวนาได้ดี Some people like to live to practice in the cool climate, cool weather, and if they can be there, they can practice well. คนบางคนก็อยู่ในที่หนาวไม่ได้อยู่ในที่หนาวแล้วทุกอย่างนะหดหมดแล้วง่วงนอนแบบโอ้ซึมตลอดเหมือนกบจำศีลน่ะก็ต้องอยู่ในที่ที่มันอบอุ่นถึงภาวนาดี Some people cannot stay in the cool climate because they'll get this drowsy and it's like a hermit, and they have to find a warm place. กี่อย่างแล้ว3นอกจากนี้มีบุคคลสัปปายะ The next is person, good suitable person. คือบางทีเราคบคนนะคนที่เราชอบมากเลยเราถูกใจมากเลยแต่ยิ่งคบนะอกุศลยิ่งเจริญเงี้ยคนนี้ไม่สัปปายะกับเรา If we know somebody who caused the unwholesome if you know somebody and always cause you, this person always cause you the something not marriageous, or unwholesome, you may try to leave him. คือเราครบคนไหนแล้วกุศลเราเจริญคนนั้นเนี่ยเป็นบุคคลสัปปายะสำหรับการภาวนาของเรา The person suitable for you should be the kind of person that when you be with them, you will become more wholesome, more marriageous. มีอาหารสัปปายะมีอากาศสัปปายะ Food, air, weather. มีที่อยู่มีบุคคลแล้วก็มีอิริยาบถสัปปายะ Person and iriyabot. Posture, คือ maybe. เราต้องเลือกว่าเราเดินบ่อยๆแล้วกุศลเจริญหรือนั่งแล้วกุศลเจริญอย่างเงี้ยเนี่ยอิริยาบถสัปปายะ This means you should know yourself if you are good at walking or sitting. Which one is good for you in practice Dhamma? บางคนแต่มีน้อยที่นอนแล้วสัปปายะ There's rare for people who enjoy or good at practice Dhamma by lying down, sleeping, มันก็คำสอนพวกนี้นะก็มีในพระพุทธศาสนาด้วยจริงๆพระเจ้าเนี่ยสอนธรรมะสอนวิธีการปฏิบัติแล้วก็นอกจากนี้จะสอนนอกจากสอนวิธีการภาวนาเนี่ยจะสอนวิธีการปฏิบัติตัวเพื่อทำให้ธรรมะเจริญ These teachings are in the Buddhism. The Lord Buddha not only teach the practice of Dhamma, he also taught this how to behave yourself too, so that your practice is getting better. นอกจากนี้มีคำสอนอีกชุดหนึ่งที่เหมาะสำหรับนักภาวนาคือธรรมะที่ทำให้ไม่เนิ่นช้า Another good teaching is that's good for practitioner is the Dhamma that will lead you to practice quicker, not slow. คือท่านสอนให้มีความมักน้อย The first one is มักน้อย is
The first one is modesty. คือเป็นพระเนี่ยต้องมักน้อยนะเป็นฆราวาสเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่มักน้อยก็ได้เพราะว่ามีทรัพย์ก็ไว้ใช้ประโยชน์ได้แต่ว่าลองคิดดูว่าถ้ามันมี opportunity ทางธุรกิจเข้ามาแล้วเราจะได้เงินเยอะมากเลยแต่ทั้งชีวิตนี้จะไม่มีโอกาสภาวนาอีกเลยบางทีก็ต้องเลือกเหมือนกันว่าจะเลือกอะไรThe monks have to be modest, but the lay person, since they have to earn living, they can earn more money, they can get rich, but they may not practice well if they become too modest. So it's about for lay people. Let's say if it's okay, you don't have to be as modest as a monk, which is sort of a requirement for a monk. But for lay people, let's say there's business opportunities arise, but that opportunity, if you take it, that might mean that you won't have as much time or dedication to the practicing. Then it might come to a choice between practicing or that worldly opportunity. คือในทางโลกเนี่ยมีเงินยิ่งเยอะยิ่งดี In the worldly matters, if you make more money, that's better. แต่ในทางธรรมนะไม่แน่มากเกินไปอาจจะไม่ดี In the Dhamma side, it may not be like that because the more you have money. คือตัวผมเองเนี่ยก็ทำธุรกิจเหมือนกัน Ajarn Prasan himself also have his own business. ก็มีธุรกิจหลายตัวหลายบริษัทอยู่ He has quite a number of companies. ที่จริงตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะมีโอกาสทางธุรกิจจำนวนมากที่จะทำให้ได้เงินเยอะกว่านี้ Over the past years, he has quite a number of opportunities that mean he will gain more wealth, way more than the current situation. แต่ว่าผมจะตัดสินใจทำทุกครั้งที่ผมพิจารณาแล้วว่ามันไม่ได้เอาเวลาผมไปเยอะ But all his decision was based on whether that opportunity would take more personal time from him or not. ถ้ามันทำเงินได้เยอะมากนะแต่ว่าผมต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อมันผมไม่เอาอะSome opportunity might mean there's a lot more money, but if it means that all the time invested in that opportunity, then it's a no for him. คือถ้าเราผ่านโลกมาเยอะเนี่ยเราเห็นอะไรมาเยอะเราจะรู้ว่ามีเงินแค่ไหนนะมันก็ไม่ได้ช่วยให้พ้นทุกข์ If you see the world enough, you will learn that wealth will not end the suffering. พอเราตายไปแล้วเงินที่เราหามาด้วยความยากลำบากก็ไม่ใช่ของเราอีก When we live this life, all the wealth that we earn with our own sweat will no longer is no longer ours. มันไม่เหมือนธรรมะที่อยู่ในใจแล้วนะไปเกิดใหม่เนี่ยถ้าเข้าใจนะมันก็ไม่เคยหายไปไหน Unlike Dhamma in your heart, it never leaves, even in another life. ตอนเด็กๆนะผมก็เคยมีสภาวะจำนวนมากที่เดินไปแล้วมันก็รู้สึกตัวขึ้นมาตอนเด็กๆผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร When he was a child, there were various occasions that when
he was walking, there were various phenomena, and he was aware, but then he didn't know what it meant. มันก็ลืมสภาวะพวกนั้นไป He forgot those phenomena. จนมาเรียนกับหลวงพ่อนี่แหละมาเจอหลวงพ่อแล้วก็ฟังสิ่งที่หลวงพ่อเทศน์ถ้าเราเคยฟังธรรมะแบบนี้มานะเคยฝึกมาเนี่ยฟังแค่ไม่กี่ประโยคฟังแค่ประโยคเดียวเราก็รู้แล้วว่าใช่ Until he met Long Po and learned his teaching, if you learn or used to study in this path or this way before, only few sentences you will understand that this is the right path for you. ฉะนั้นทรัพย์สมบัติชื่อเสียงเกียรติยศเรื่องจำนวนมากที่คนจำนวนมากแสวงหาเพื่อจะถือครองไว้ชั่วคราวในโลกนี้มันเป็นเรื่องที่คือมันไม่ใช่ของเราจริงอ่ะมันเป็นของโลก Therefore, wealth and fame and everything else that people seek after, it's not really yours to keep. It doesn't stay. ถึงเวลานะก็ต้องคืนโลกไป When the time comes, you have to return that to the world. ธรรมะที่อยู่ในใจนะไม่เคยหายข้ามภพข้ามชาติไปได้เสมอ Dhamma in your heart never disappear. It crossed over to different lives. Always. สมมุติว่าคนคนหนึ่งภาวนาจนได้เป็นพระโสดาบันนะตายไปเกิดชาติใหม่ก็เป็นพระโสดาบันอยู่ดี Say someone has practiced enough until the person reached the stream enterer, become the stream enterer, then in another life and form, the fact that the person is a stream enterer is still there. บางทีเราต้องพิจารณาเหมือนกันว่าเราจะเลือกอะไรที่มีประโยชน์มีคุณค่าแล้วก็มีสาระกับเราจริงๆ We'll have to consider and see what really is meaningful for us and has the essence for us for real. นอกจากท่านสอนให้มักน้อยท่านก็สอนให้สันโดษคือพอใจในผล Apart from modesty, the Buddha also teach about the satisfaction in the results. คือความพอใจในผลเนี่ยไม่ใช่ว่าสอนให้เราขี้เกียจแต่สอนว่าเมื่อมีโอกาสทำอะไรก็แล้วแต่นะเราทำให้เต็มที่ผลออกมาเป็นยังไงนะเราก็พึงพอใจกับผลอันนั้น That satisfaction doesn't mean that we should be dragging our feet or be lazy at things, but it means that we do the best we can, but then accept the result and come to terms with the results of our own fruit. คือความสันโดษเนี่ยทางโลกก็จำเป็นทางธรรมก็จำเป็น This type of satisfaction is necessary for both for the worldly matters and as well as in Dhamma. It's a necessity. บางครั้งในโลกของธุรกิจเนี่ยเราลงทุนต้องมากมายนะเราวางแผนตั้งเยอะคิดว่าจะได้เงินเยอะถึงเวลามันก็ได้นิดเดียวหรือมันขาดทุนมันก็ต้องยอมรับว่าเราทำดีที่สุดแล้ว Like in the business world, a lot of investment may be made, but then the return on that investment may be really little. But if that's the best we have put in, and that's the best effort that we have put in, then we have to accept that. ที่จริงความสำเร็จทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าทางโลกและทางธรรมเนี่ย
อย่างทั้งโลกเนี่ยเราคิดว่าเราวางแผนอย่างดีแล้วเนี่ยเหตุการณ์อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมออยู่ดีๆก็เกิดสงครามก็ได้ถึงเวลาเกิดสงครามนะเราวางแผนยังไงก็หมดอยู่ดี Success, be it in worldly matter or in Dhamma, it depends. That unexpected circumstances can always happen. Like in business, we might plan everything very well. The plan is well thought of, but then there are war. The well thought of the well thought plan might not work out anyway, and what to do? It will be unsuccessful anyway. ในทางธรรมนะท่านสอนให้พึงพอใจในผลคือเราภาวนาเนี่ยขยันแค่ไหนก็แล้วแต่ทำทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าเราทำอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยผลเป็นยังไงท่านก็ให้พึงพอใจในผลนั้น In Dhamma, the Buddha's teaching is to be satisfied and accept the result of your own effort. You put the best effort in it, and then accept and be satisfied with the results that you're having. เมื่อใดก็ตามที่ไม่สันโดษนะเมื่อนั้นนะก็ทุกข์ The time when we are not satisfied, then there is the suffering. นอกจากมักน้อยสันโดษแล้วเนี่ยท่านก็มีคำสอนอีกมีเงื่อนไขหนึ่งคือไม่คุกคลีมาก Apart from modesty and satisfaction with your own results, another teaching is not to mingle too much with other people. Is that the right word? คือการคุกคลีมากเนี่ยทำให้เวลาในการภาวนานะน้อยลงแล้วก็มีผลทำให้จิตใจฟุ้งซ่าน Mixing with the crowd too much means you don't have enough time to practice and also cause the mind to go scattered. นอกจากไม่คุกคลีแล้วเนี่ยท่านสอนให้ปรารภความเพียรคือนึกถึงการภาวนาเนืองๆ And apart from the mixing with the crowd, he also taught about to think about the practicing often. คือมีเจตนาที่จะทำให้กุศลทุกๆด้านของเราเนี่ยเจริญขึ้นอย่างต่อเนื่อง That's the intention to grow all the merits in every way and aspect in our life. Have it grow. นอกจากนี้ท่านก็สอนให้เจริญสติเนืองๆ And he also taught about the awareness practice. ถัดจากสติก็สอนให้ฝึกสมาธิเนืองๆคือทำจิตให้ตั้งมั่น Then there's the samadhi that's having your mind stable as a stable observer. ข้อสุดท้ายก็คือให้เจริญปัญญาบ่อยๆ Last is practice your wisdom, seeing things as they are. ใช่ก็เดินวิปัสสนาใช่ Vipassana practice.
ท่านก็บอกว่าถ้าเรามีครบทุกองค์ประกอบนะคือมีความมักน้อยมีความสันโดษมีความไม่คุกคลีปรารภความเพียรเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญามันจะได้ธรรมะข้อสุดท้ายก็คือธรรมะที่ไม่เนิ่นช้า All these factors combined with modesty, satisfactory with the results, not mixing with the crowd too much, and then cultivating all aspects of merit, including the precepts, samadhi, and wisdom. The results of all these factors combined is the they say the Dhamma, the results that are not holding you back, not slowing you down. ฉะนั้นเราเรียนวิธีการปฏิบัติว่าการภาวนาเนี่ยวิธีการภาวนาทำยังไงเราก็ต้องเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตัวด้วย So apart from learning how to practice, the Pali word is pavana. You also have to learn how to live as well. ที่จริงในคอร์สแบบนี้อย่างเราบอกว่าเป็นคอร์สฝึกการเจริญสติธรรมะเวลาเรียนเนี่ยมันเรียนเฉพาะวิธีการเจริญวิปัสสนาไม่ได้หรอก In these types of course, we say that it's the mindfulness course, but actually, in any course, we can't just learn on the awareness meditation or mindfulness alone. เพราะว่าการปฏิบัติตนของเราเนี่ยมันจะมีผลกับความก้าวหน้าในการภาวนาของเราด้วย Because your own behavior and habits also has an impact on the advancement of your own practicing. นอกจากนี้นะยังมีที่จริงมีคุณธรรมจำนวนมากที่นักภาวนาต้องมี There are various other virtues that practitioners should have, must have rather. เช่นท่านสอนว่าต้องรักษาศีล Such as precepts. คนสิงคโปร์พวกเรารู้จักศีลไหมคนต่างชาติ Does everyone who fly from afar, do you know what precept is? Yes. ศีลมี5 ข้อ The 5 sila, 5 precepts. คือศีลเนี่ยเป็นเจตนาที่จะงดเว้นความผิดทางกายกับวาจา5 อย่าง 5 precepts is about the intention to omit the wrongdoings of body and mind. 5 of them. อันแรกเนี่ยคือไม่มีเจตนาที่จะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำร้ายชีวิตสัตว์ The first is the intention not to kill the living things. อันที่2เนี่ยมีเจตนาที่จะไม่ถือเอาของผู้อื่นมาเป็นของตน The second is the intention not to take others' belongings as your own. อันที่3เนี่ยมีเจตนาที่จะไม่ประพฤติผิดในกาม The third is the intention not to behave wrong in the sexual misconduct. เช่นเขามีสามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็
เราไปชอบเขาเราไปแย่งเขามาเนี่ยอย่างเงี้ยผิด like you take away someone else's husband or wife อันที่สี่เนี่ยท่านสอนว่าไม่ให้ประพฤติผิดทางวาจา The fourth is not to avoid the wrongdoings in speech, the wrong speech. คือไม่พูดโกหก Not to lie. ไม่พูดคำหยาบ Not speaking the rude words. Swear. Swear might not be equivalent to rude. It's a rudeness. หยาบหรือไม่หยาบนะอยู่ที่ใจ Rudeness, rude or not, is in your mind. แล้วก็ไม่พูดมีเจตนาพูดที่จะทำให้เขาทะเลาะกัน Or the intention to say things that will cause others to quarrel. ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือให้งดเว้นการดื่มสุราหรือของมึนเมาที่จะทำให้สติสัมปชัญญะเราเสียไป The last one is to refrain from drinking alcohol or anything that will cause your awareness and your mindfulness to degrade. ที่จริงบทเรียนในพุทธศาสนานะบทเรียนขั้นที่หนึ่งเนี่ยคือบทเรียนเรื่องนี้ Of all the lessons in Buddhism, the first lesson is about the precept. มันเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่จะขัดเกลาบุคคลคนหนึ่งเนี่ยให้มีพฤติกรรมทางกายกับทางวาจาที่ดีพอที่จะได้รับธรรมะ It's the lesson that would polish us in speech and in our action to deserve the Dhamma practicing. คนที่ศีลไม่ดีนะฝึกสมาธิยาก People who are not very good with the precept, the practice will be hard, won't be easy. จิตจะฟุ้งซ่านง่าย The mind will become scattered very easy. อย่างเราเคยฝึกสมาธิแล้วดีๆนะถ้าเราผิดศีลบ่อยๆนะสมาธิที่เคยมีมันจะค่อยๆลดลง Say you are a good practitioner in samadhi, that samadhi will go backward as your precept is going backward. นั้นศีลนะเป็นพื้นฐานที่สำคัญอันหนึ่งที่จะทำให้ใจมีสมาธิ Precept is the important foundation for the mind to gain samadhi. งั้นคนที่มีศีลไม่ดีเนี่ยก็ภาวนายาก People with wrong precept will find it quite hard to practice. ในเรื่องแบบนี้นะคนในยุคปัจจุบันเนี่ยจะไม่เชื่อละเพราะว่าดูไม่ค่อยสมเหตุสมผล People in our ages these days they don't tend to believe the cause and results of precept and practicing because it doesn't seem to be reasonable. It doesn't seem to have any rationale behind it. แต่ถ้าพวกเราถ้าเป็นนักปฏิบัติได้ภาวนาสักช่วงหนึ่งจนธรรมะเจริญแล้วเนี่ยทำผิดศีลแล้วก็จะเจอประสบการณ์เองถึงจะเชื่อ But for us as practitioners, we have practiced for a while, and then you experience yourself after you have
committed some wrongdoing that break the precept, then you will believe that from your own experience. You will see that yourself. ในสมัยพุทธกาลนะมีพระที่ภาวนาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จภาวนายังไงก็สมาธิก็เสื่อมคือขึ้นลงอยู่ตลอดจนในที่สุดนะท้อแท้ใจเพื่อนๆที่บวชรุ่นเดียวกันเนี่ยเข้าใจธรรมะไปหมด In the Buddha days, there is a disciple that doesn't matter what he does. His practice has been in a bit of a hardship. All the fellows, all the monk fellows have already advanced, but for him it's just a rocky road. ในที่สุดนะก็ท้อแท้ใจตัดสินใจฆ่าตัวตาย and until it has reached the point that of his despair, and he decided to commit suicide. ก็เอามีดโกนเนี่ยปาดคอตัวเอง So he used a razor to cut his throat. หลังจากที่ปาดคอตัวเองไปแล้วยังไม่สิ้นใจเนี่ยนะใจก็ทบทวนว่าที่บวชมาที่ว่าไม่ได้อะไรก็ไม่ถึงขนาดว่าไม่ได้อะไรเลย After he has cut his throat, but he hasn't really passed away yet. His thoughts came in, and then it occurred to him that after all those years as he had ordained, it wasn't really true that he didn't get anything out of it. พระท่านก็มานึกว่าตลอดระยะเวลาที่บวชมาเนี่ยพุทธเจ้าสอนให้รักษาศีลท่านรักษาศีลได้ดี The monk said all the time that he has ordained under the Buddha, the Lord Buddha taught him to keep the precept, and he has been keeping all the precepts very well. ตัวเองก็ตำหนิตัวเองไม่ได้เพื่อนนักบวชด้วยกันก็ตำหนิท่านไม่ได้พุทธเจ้าก็ไม่เคยตำหนิท่าน He cannot find fault in this aspect with himself, and the monk fellows cannot find fault with him, and the Lord Buddha never raised a concern or pointed out that he has faulty in this area either. พอนึกถึงตรงนี้นะจิตมันมีความอิ่มมีความเต็มขึ้นมาเกิดสมาธิ When he reached this point of thought, his mind become full and gain the samadhi. ใจนะตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ดูนะเห็นร่างกายนี้ตายไป His mind become a seer, become aware that the body is dying. หลังจากที่ท่านตายไปแล้วพระจำนวนมากก็จะถามพุทธเจ้าว่าพระองค์นี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหน After that monk passed, all other fellows asked Lord Buddha where did he go after that life. แล้วที่จริงการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาปอันหนึ่ง As the decision to take your own life is a type of sin. พระเจ้าก็บอกว่าพระองค์นี้ไม่เกิดอีกแล้วคือบรรลุพระอรหันต์ไปแล้ว Lord Buddha said that this monk will not reborn. He has reached the arhat level. ในคำสอนเรื่องสมถกรรมฐานก็มีคำสอนเรื่องนี้เรื่องการนึกถึงศีลที่เรารักษาไว้ดีแล้วเนี่ยมันจะทำให้ใจมีสมาธิ In the teaching about meditation, there is a teaching about this as well that
the thought of the precept practice will keep the mind content, have the mind content. งั้นท่านก็ถึงมีคำสอนว่าถ้าทำอะไรไม่ได้เลยนะในชีวิตอ่ะให้ตั้งใจรักษาศีล 5 That's the reason why he taught that if there's nothing else you can do, keep the 5 precepts. พอนึกถึงความดีที่เราได้ทำเนี่ยใจมันจะอิ่ม When you think about your all the good deeds that you have done, the mind will be content. พวกเราลองนึกก็ได้เวลาเรานึกถึงความดีที่เราทำแล้วรู้สึกเราอิ่มไหม Let's try this together. When you think about the good deeds that you have done in the past, do you feel that content in your heart? ลองนึกอีกทีนึงนึกถึงความชั่วที่เราเคยทำความผิดพลาดที่เราเคยทำในอดีตเนี่ยนึกถึงแล้วใจเป็นยังไง Think again. Think about the bad deeds, the wrongdoings that we have committed in the past. How does it feel? เวลานึกถึงความดีเนี่ยใจมันอิ่มขึ้นมานึกถึงความชั่วที่เคยทำนะใจเป็นยังไงที่เคยมีแรงเมื่ออิ่มเมื่อกี้เนี้ยอยู่ดีมันก็ล้มลงไปเลย The good deeds that we did will make our heart full and content, but then the wrongdoings when we thought of it just make the fullness disappear. ผมเล่าเรื่องของผมให้ฟังเรื่องหนึ่ง I'll tell you a story of mine. ผมทำธุรกิจนะแล้วก็วันหนึ่งเขาก็เชิญผมไปมีคู่ค้าเชิญผมไปต่างประเทศ I have my own business, and one day the business partner invited me to travel overseas. ก็เขาเชิญผมไปเขาเป็นเจ้าภาพหมดค่าทุกอย่างรวมทั้งค่าเครื่องบินด้วย That business partner hosts everything, including the airfare, everything. แต่ว่าเขาก็เป็นคู่ค้าที่ไม่ได้รวยมากเขาก็ต้องตีตั๋วแบบ low cost airline อ่ะให้ผม But the business partner wasn't that wealthy, so it was the low cost airline that was purchased for Ajahn Prasan. ก็มันก็โดยเนื่องจากค่าตั๋วถูกก็โดยโดนจำกัดน้ำหนักที่จะโหลดขึ้นเครื่อง Because it was a low cost airline, then the weight for the check-in baggage is quite limited, the baggage allowance. พอดีประเทศที่ผมไปเป็นประเทศที่หนาว It just happened that the country that he was traveling to is a cold country. เฉพาะอุปกรณ์กันหนาวผมอะก็หลายกิโลแล้ว Just his jacket and all the gear for the cold weather already was quite a few kilos, a number of kilos. ก็ผมก็ไม่สนใจหรอกถ้าผมหนาวผมคงตายผมก็ขนไปเต็มที่เลยน้ำหนักกี่กิโลผมก็ไม่สน He didn't really care because if it was too cold then he wouldn't be able to take it, so he just took everything that he needed. น้ำหนักผมก็เยอะมากที่จริงผมตัดสินใจแล้วว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันเกินเยอะผมตั้งใจว่าผมจะจ่ายเอง He was aware that all the bags that he was taking was over the baggage allowance, but his intention was to pay for it himself. ที่จริงทริปเนี้ยเป็นทริปที่มีคนร่วมทางหลายคน
มีช่างภาพมีนักข่าวมีคนเขียนสารคดีอะไรไปเยอะเลย There were many other people in the trip, like photographers or the media, the writer, columnists. They all went in this trip. รวมทั้งพนักงานในบริษัทคู่ค้าด้วย Including the employees in the business partner company. คู่ค้าผมก็จะให้ผมจ่ายก็รู้สึกว่าไม่ดีเพราะว่าเราเป็นแขกของเขาจะจ่ายเองก็รู้สึกมันแพงก็sorry his business partner felt very bad if he let Ajarn Prasan pay for those baggage fees but then the cost was quite high so he wasn't comfortable either. เขาก็สั่งให้พนักงานเนี่ยขนของตัวเองจำนวนมากนะหิ้วขึ้นเครื่องเพื่อทำให้น้ำหนักโดยรวมของทุกคนเนี่ยลดลง So he asked his staff, the business partner asked his staff to take out all the items on the check-in bag and make that a carry-on items in order to fit all the baggages within the allowance. ที่จริงโดยกฎสายการบินปกติเขาให้ขึ้นเครื่องกี่กิโล7 How many kilos do they allow in the usual international airlines? 7. ใช่7กิโลแต่ว่าเพราะว่าไม่ต้องการให้ผมจ่ายแล้วตัวเองก็ไม่อยากจ่ายพนักงานในบริษัทนะก็ต้องหิ้วของขึ้นเครื่องแบบไม่ให้ใครรู้ว่าหิ้วขึ้นไปคนละ10 กว่ากิโลอะ In order to because he doesn't want to Ajarn Prasan to pay but then doesn't want to absorb the cost either. He has to find a way for the staff to take all those items as a carry-on. A number of staff and each carry about 10 kilos or more each. ผมเองก็ไม่สบายใจเพราะว่าผมรู้สึกว่าวิธีการที่ถูกต้องไม่ใช่แบบนี้ I wasn't that comfortable or feel comfortable with this approach either because I thought the right approach isn't this way. แต่ตอนนั้นคิดไม่ทันแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไป But at that time he wasn't quick enough to think about this so it passed. ขากลับ on the return trip ฟังผิดค่ะระหว่างทางเนี่ยในทริปผมก็เห็นอะไรผมก็ซื้อ so on the way back during en route during the trip he just shopped as he felt like ก็ผมมีเงินจ่ายแล้วผมก็จ่ายค่าน้ำหนักไหว I could afford it and I could afford the baggage fee the penalty fee ก่อนวันเดินทางกลับวันหนึ่ง One day before the return เขาก็เอาสัมภาระทั้งหมดผมไปชั่ง They took all my baggage and weigh all the baggages แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเอาของออกแล้วก็ให้พนักงานของเขาหิ้วของให้ผม and they said they will gradually remove items from the bag and ask the staff to carry on those items หมายถึงหิ้วขึ้นเครื่องนะ into the plane นั้นขากลับเนี่ยมันก็ต้องมีคนจำนวนมากนะหิ้วของเราแล้วก็เลย7 กิโลหลายคนเลย Then on the way back there were many people having to carry my items and many people's bag have passed the 7 kilos แต่ว่าบุญที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก่อนที่จะบินกลับไม่เหมือนตอนที่ไปอยู่สนามบินครั้งแรกขาไปซึ่งผมทำอะไรไม่ถูกแล้ว But lucky
this happened before the flight date. It was before when, unlike the way in, that it happened at the airport when he couldn't really find a way to fix this. พอทุกคนพอเขาเอาของของผมเนี่ยเอาให้สตาฟเขาผมก็เข้าห้องแล้วผมก็ใจไม่สบายเลยใจไม่มีความสุข When they took all my items and distributed to staff, I went back into the room, but then my heart didn't feel right. It was upset. แล้วคำสอนนะที่หลวงพ่อสอนผมจำนวนมากนะก็พรั่งพรูออกมาจำนวนมาก And Luang Por's teachings that he had learned in the past had just flown in through his mind. เช่นเราต้องเป็นคนซื่อสัตย์เราต้องไม่ว่าอยู่ในที่รับหรือที่แจ้งเราก็ต้องเป็นคนคนเดียวกัน For example, we have to be an honest person even in on your own or in public. You have to be the same person. แต่ว่าคู่ค้าของผมที่ไปด้วยนะก็เป็นคู่ค้าซึ่งมีผลทางธุรกิจมากถ้าเรามี clash กันน่ะธุรกิจผมจะเสียหายเยอะ But my business partner was quite a considerable important in my business. If there is a crash, then it could also hurt my business. เราก็รู้สึกว่าโอ้ยเราทำไงเนี่ยเราจะตัดสินใจไงมันก็คือเราตัดสินใจแบบของเราคนเดียวเนี่ยมันกระทบความรู้สึกของคน20กว่าคนในทริปว่า20กว่าคนนี่มันชั่วหมดเลยมีเราดีคนเดียว So he couldn't really find out what to do. If I made the decision my way, then it will affect 20 other people. It would make 20 other people look bad and make him the only good and virtuous person in the trip. นี่มันก็ต้องตัดสินใจแล้วระหว่างคุณธรรมกับประโยชน์ทางธุรกิจ But a decision has to be made between virtues and the business. ในที่สุดผมก็เลือกคุณธรรม I chose virtue. ผมก็เดินไปตามห้องของพนักงานทั้งหมดเอาของคืนมา I walked along, visited each of the staff room and took all my stuff back. แล้วผมก็ตัดสินใจว่าพรุ่งนี้เป็นไงก็เป็นกัน And I decided that tomorrow what may come will come. หลังจากที่ผมเอาของทั้งหมดนะเก็บใส่กระเป๋า After I put everything back in my suitcase, ผมก็พบอย่างหนึ่งว่าคุณภาพบางอย่างในใจผมไม่เหมือนเดิม I found that some qualities in my mind look different. คือจิตผมมีพลังเยอะมากเหมือนกับผมปลีกตัวไปภาวนาเป็นเวลาหลายๆ10 วันมีพลังเนี่ยที่มันเต็มอยู่ในใจ My mind had so much strength as if I went on a trip of the practicing for over 10 days. There were a very good strength in my heart. ประสบการณ์เนี่ยทำให้ผมนึกถึงคำสอนเรื่องของพระที่เชือดคอตายว่าเวลาที่นึกถึงความดีที่ตัวเองได้ทำใจมันจะมีความอิ่มมีความเต็มมีพลัง
ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจฉับพลันเลยว่าทำไมขณะที่ท่านเชือดคอเนี่ยจิตท่านถึงแยกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูได้ This experience taught me, made me think of the monk who took his life with the razor. It just occurred to him, and he just saw why or how the mind become the watcher or just separate itself and just watch the phenomena at that point of time. ผมทำธุรกิจของผมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าราบรื่นตลอดบางช่วงก็สะดุดเคยมีช่วงที่ขาดเงิน My business isn't always smooth. Sometimes I was short of money as well at some point. มีครั้งหนึ่งก็เงินไม่พอผมก็ต้องรีบขายทรัพย์สินบางอย่างออกไปเพื่อให้ได้เงินเข้ามาหมุนในธุรกิจ At one point, the business was running short, so I had to sell some of the properties to get some cash. เนื่องจากว่าต้องการได้เงินเร็วราคาที่ตั้งขายที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยก็ต้องค่อนข้างต่ำเพื่อจะจูงใจให้คนซื้อเร็ว In order for quick, in order to get the money quickly, the pricing of the property obviously will have to be quite lower comparing to the market in order for the buyer to buy quickly. ผมก็ตั้งราคาไปถูกๆเพื่อบอกในหมู่เพื่อนให้เข้ามาซื้อ I quoted very cheap price among friends in order to convince them to buy. มันก็เป็นการพูดด้วยวาจานะ It's just by word. พอมีเพื่อนคนหนึ่งตกลงซื้อที่ราคาที่ผมบอกซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำกว่าท้องตลาดก็มีคนที่เป็นลูกค้าจริงๆมาซื้อ Then there was a friend of mine decided to buy at the price that was really lower than the market price. And right after that, there was a real customer coming to buy. ที่แปลงนั้นเขาก็ต้องการด้วยนะเขาก็เสนอราคาสูง And he really wanted that piece of land, and he made quite a good offer. ลองคิดดูสิว่าขณะที่กำลังต้องการเงินมีโอกาสได้เงินต่างกันตั้งหลายล้านผมจะเสียดายไหม Imagine the time when you really need that cash, and then the difference of the offer is by millions. ผมก็เสียดายนะแต่ผมก็รู้สึกว่าหลวงพ่อสอนให้ผมมีสัจจะ He felt he really wanted that money, and he just didn't want to let go. But then Luang Po taught him to keep his word. ผมก็ตัดสินใจขายที่ให้กับเพื่อนแล้วก็เงินก็หายไปหลายล้าน I decided to sell that land to my friend instead of the real customer, and then a few millions was gone. ผมเจอเหตุการณ์เรื่องขายที่ดินเนี่ย2 ครั้งในเวลาใกล้ๆกัน The sale of the property, that the same type of issue, he had this quite twice at quite the same, at almost the same time. ก็
มันต้องสู้กับอะไรรู้ไหมต้องสู้กับใจตัวเอง Do you know what you really have to fight with? It's your own mind that you put up the fight against. มันก็ต้องเลือกระหว่างเงินกับคุณธรรมทั้งสองครั้งผมก็เลือกคุณธรรมนะ Then you have to choose between money or virtue, and both of the times I chose virtue. ผมมองย้อนกลับไปในสิ่งที่ผมทำในชีวิตเนี่ยผมก็ไม่เคยเสียใจผมอิ่มใจเสมอผมได้แต่คิดว่าถ้าวันก่อนๆนั้นผมไม่ได้ตัดสินใจแบบนี้วันนี้ผมอาจจะไม่มีวันนี้ Looking back to all those incidents in the past, I never had a regret. My heart was full and content when I think of that. And if I didn't make that hard decision, I might not be where I am today. ผมรู้แต่ว่าคุณเลือกอะไรคุณก็ได้อันนั้น I only know that you get what you choose. คุณเลือกเงินคุณก็ได้เงิน You choose money, then money is what you get. คุณเลือกคุณธรรมคุณเลือกธรรมะคุณก็ได้ธรรมะ If it's virtue and Dhamma that you're after, then Dhamma and virtue it is that you will get. ทำไมการตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยมันทำให้เราได้ธรรมะง่าย Why, for what reason that each of the decision help us to have or gain Dhamma easier? ทุกครั้งที่เราต้องสู้กับใจตัวเองนะเวลาเราชนะได้เนี่ยมันต้องใช้พลังจิตที่ยิ่งใหญ่มาก Every time you put up a fight against your own mind to beat it, you really need a good strength of the heart. พอพลังจิตที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันขับเคลื่อนทำให้เราชนะกิเลสฝ่ายต่ำในใจแต่ละครั้งเนี่ยนะพลังของใจจะมากขึ้น Every time that virtuous strength drove the decision and won the battle with yourself, you will have the power within you and the strength will become stronger. กว่าจะได้ธรรมะนะเงื่อนไขอันหนึ่งก็คือจิตคุณต้องมีพลังมากพอ To retain or reach the Dhamma, one condition is that your mind will have to have certain strength. It will have to have enough strength, strong enough. ภาษาบาลีเราก็เรียกว่ามันต้องมีบารมีมากพอ Pali call that parami, that you need to accumulate enough of it. บารมีเนี่ยคือความเคยชินของใจในการสร้างสมความดี The word parami is the mind that is used to collect and cultivate and build the virtuousness. เพราะนั้นคนที่มีบารมีเต็มมีบารมีมากก็ได้ธรรมะง่าย So people that their parami is fulfilled or full, it's easy for them to reach Dhamma. บารมีก็แต่ละคนทำเอง Parami is something that we have to build ourselves.
จบแล้วนอนหลับฝันดี That's it. Have a good night.